Assam MLA scheme along land compensation kelongdundelang atum kachesong asai kedengpon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Nijang Karbi Anglong arlo Assam MLA scheme pen kipipon land compensation kelongdunvangvelang atum pen pini Dongkamukam Revenue Circle Office athengno along methang alongle patta kedovekvek atum pen land compensation nangpivek nangji pura kachesong asai kedengpon along Stop Nepotism, Help the Poor pu athepi riponsi Assam MLA scheme pen kevan atovar along longle kedunvekvek atum pen land compensation chelongvek nangji pura ingtang kring pen Dongka Revenue Circle asai hem athengno along sit-in demonstration kachesong asai dengponlo. Arni ke-ong aphi pen tame social media along sitame Assam MLA scheme pen kipipon land compensation alam ke penang an klanglo, bonta me kachesong pidun abang madu ta klangklelang. Krishna Timung pen kaningjepon ateng ke SK Mondol atum kedamtang arni sitame puthot land compensation kelonglelang atum along kahumri dam asai dengponlo. Sitame ari piponpedet asonsi thekponlonglo. Lapen ladak hamphang asong tame do-o bonta me social media alongsi chesong pichotchot. Ahokpet pen keklempi abang madu ta ave, neli thangta kali, hotel do chera monitsi non apor arjapdun nangkoklo. Athema keduk kelak arat atum alonglesi jasemet ke ke-ong. Lasi land compensation chelong ringti nangji pusi neli cherap chetonglo. Dak pi pusi Assam along corruption thepik pu aphi tame, pi pusi social organization ta dojoi, ko pi pusi opposition party ta dojoi, pi pusi nangta pini ruling mate pi pusi laso apot institute det. Angton si dak connection do. Angton si connection do pen dak even ajahak media even dak connection do lake. Media atum ta lake 100% red handed ave. Asitin ke proof paklang dek thelo. Lake asitin ke proof adung paklang thelo. Seme dak latum jongsi supporting ave te latum klem he, corruption klem he. Mane backing do, backing ave pute dak klem he. Pini di mane opposition party dak karjap do ma laso aputhak ave. Amethang party mahan chematha chot. All party, political party dak laso abang ardi piponpe. Organization dopik. President secretary banghini arjaplo, committee a-organization dopik. KSA dopik. Ro thompi do, latum arjapde. Mane piloma, angsong angsong latum pini kachingki san kok jonisi. Lake itum pini dak Karbi arat atum kakesung keboi chinilo. Social media si song nokbe kachekrong cholo latum. Rat atheng atum song nokbe kali. Itum mong arje si social media si arje atum song nokbe chot. Latum tangka nokbe chot latum ke. Rat akesung nokbe kali. Pini nangtum nang pini latum. Hem latum hajira cheklem ni latum. Rit cheklem ni hidi chek tangang velang. Pini dak nanglele kok pulo. Amethang longle kedam. Latum aso asu do. Halatum ta apiso aso do. Lasi non pini dak kevang an ke unlocal foreigners kalilo, Bangladeshi lo, Pakistani ta kalilo pini dak ke, mane Bihari Bengali ta kalilo. Pini arni dak abang ke longle emethang amonit atum patta dodong longle, ha Bihari abang ke patta pibom. Ngala ke chokche ke. Jongsi ruling aphan koi thibune. Jongsi koi thime te pusi opposition atum dojoi. Party alam klem chot. Organization pi pusi dojoi. Pini di mane organization ta kachesong dolo laso aputhak. Neli hamai no muni neli hotel do chot abang. Se pi pusi neli pini nangsun nangkok. Amuka Terang sangho. Lata pi pusi pini cherap nangkok. Nelitum longle dak sekai sekai longle ave. Jinso bi ahok neli keduk der abang. Ahut pen ke nelitum jangthu chuthai muve. Ha sarong CM sarong chetongdam. Lahai office le kama. Alanglitum si sake bengkoi phoke pharun alang kachirung si nangpidun. Neli jongjong poisa damde, neli chopin lak de. Neli damde. Alanglitum si chirung si lahai nangpri loan lahai kiprin da alanglitum si kachipi. Neli pi kali. The neli keklem pi bang pangcheng pilo. Neli ka tangka neli ta keduk der abang. Nanglitum chini, neli kopi condition ma. Neli rap derek the. Se neli pangcheng pilo. Neli pangcheng pi pu chinglor aphi, kopi pusi ingsamri ralo. Anda organization kedong, anda pune opposition party ke-ong. Ingdun bang nangtenun tame ke. Hai he, anda. Athema arlo arlo atum backing do. Supporting longlo atum. SK Mondol dak, mama dak, main culprit atum supporting longlo. Latum tangka pilo lake 100% ne chini. Thekdun lorle, thekdun lor tha asitin lor muke, ai weakness do tengne. Monit aphan ke amek charan chini, kedo thak abang chini. Lalo lasi, longvek nangji, pivek nangji. Longle tik ke neli ta ingtondunde neli ta. Longle alam aputhak lo, dak Assam Kamalal dak Hamren kevang Linchka pen atovar along, itum aphrang thek un-edetlo, nangthan abang ta ave, patta bonai homoi ta nangthan abang ave. Lasi netum lapu chinidetlo, komat matong kelongle matong ne seta netum aphan abangke aber pan longle pusi nangthan. Anta non kelongdun abang do. Lasi netum aphan abangke netum patta ta somoi theknedetlo. Theknedetlo seta patta aber ma longle pukok. Amat longlelo bon pial he. Seta non poisa long an abangke sob ta aber atum ta long. Anke netum ma main road pensi la PWD pensi thang ichak ta avelo. Longle hem pensi. Pulote kosonsi longledetpo lake. Nang-ot bubi lasi longvek nai labangke. Kan hisap ni, chiri kan hisap ni lake kedam. Netum ne longle ke chiri thom aksi dui. Nuri. Lapen patta ta non netum bonai bela he. Anke dak vanglo, nangtum patta bonai longlelo. Nangtum patta bonai longlelo. Nangtum alongle long bang jok-etlo. Lasi komat abangphu lo pu karju tang thanthe. Lasi patta jok-etlo, poisa ta long-etlo, pu abangphu abang than abang lake. Dak Pinpuk Kro, dak Mondol. Lasi nangthanlo. Nangtum alongle apharman si bang. Bang jok-etlo pu nangthan. Lason lo bo, di, dak son nangthanlo. Lapuson kalili kalang lang abangphu nangcheparjan tap pen nangtum alongle nangkithi pen tangka lahai mahai nangke-en mate nangkechodun aphuthak abangphu nangtum kopi klemon? Lake netum la komat ma chisong pon nangkokpo. Lasi netum laso mama kejok, komat ma tangka kecho, la netum longle long. Tangka chovek aphan lake nangthanvek nai, lapen netum long longvek nai poisa. Ko jongsi longle pote netum pansi ingni thulang. Netum alongle kethe-o, amat nepo abang patta bonai he, bangpho amen bonailo. Bangpho amen bonailo anke lapu nete abang ta halaso ahut amen chokchedet. Amat jokdedetlo anke bang kethom jokdunlo, alongle halaso ahut hem ta nangpunlo jatlo he. Dukan haihui ta punponlo. Anparai apoisa long ahut bai kom heklo. Nangtum longle chiri kan lo kedun ta? Kedun ke achiri angsong abang la, ali aber athak ta. Nangtum kave pen? Chiri ingkoi sose bo. La-an pen bang patta ta halatum si nangpi mati. Inut along nepei along bang chiri isi, nete along bang chiri hini hini, chiri thom lasonsi pilo he. Anke hem haihui ta nangpun-et, hem adung ansi kene nanglelo mati. Anke poisa son dulir chetok ahut amount lang longledet. Anke aphi abang im signature kuridun ahut bai kom heklo mati. Kom hek. Kecho si dak tang complain lo. Office along atum kevang pen revenue kapabon homoi poisa ko-an signature mati ridak kipi homoi ko-an poisa amount nangpaklang. Laso ahut pen ne pine ne bong amen pinak. Pangrumpet pen he. Oh, amat pare aphi abang kom heklo nang complain lo. Nang complain. Full na so pana kam klempi. Laso ahut ke rong along a leader chekrong nepum Sarsing so. Alang si klem la. Rong Sarsing. Apharman kadokave la si klem. Sarsing Bey anke Tilis Ronghang lahai atum si committee hadak e. Te non tangka longledet aphuthak ko nangtum. Tangka longledet ta netum dunpiklo, pare halaso ahut netum det. Amat netum aphan ne nangber chek iti nepum Sarsing so ba. Tangte non laso poisa long si netum longledet pote laso longle piji ma pipe? Netum pi-ek thelo neke Hanse Mondol angno ta ningjedaklo. Hanse Mondol komat? Lapen land compensation kachelong vangvelang arat atum pen sitame pini akachesong pon along nangkachethan pon ke Assam MLA scheme along longle dunveklo sitame compensation abang ke chelonglelang. Lapen kachelong dun atum pusitame kelong nangji ateng pen longlelang. Jongsi land compensation nangpipe pulote longle ta ot longle pusi ning kipung pen pherangke athengno along rat atum pen ningje pon thurindi. Lasi land patta holder atum pen Assam MLA scheme pen kipi land compensation atangka chelongvek nangji pura pini akachesong pon along rat asai klem abangphu Krishna Timung dun along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan panongsi isi kachiningri pen pinpur alo tame Dongka Revenue Circle Office achokomar atum aphan pajir pon. Land compensation kelonglelang atum pini akachesong pen ko-ansi KAAC pen ardi piponji ma lake mo aporsi nangthanpo. Dongkamukam pen Birta Live pherangke Budhbor Bey report. Ta neli pulo dak Dongka pene sa pene verify kuri pon nangpu. Lata kedamthu hadak Donglangno pen Sumupong apar pen, ta se, Mulokbong apar pen. Alangtum pulo dak mula Donglangno pen hadak Sumupong tanglo. Te dak sodak men tilok po mo nangthanlo pulo. 21 pini ko-anlo, pini 3 tarik lo. Langre no. Che alang arni angthim ne hem simi yang ta Diphu amne lo pote. Hem dam sima abang yang chekrongji. Dak lo office abang tan pini free lo Timung song pu nangthan de. Atum medik do alang. Free dak si do office along semi dang nang damde. Pote pi nangkok na, alang poisa ik den na. Rat apoisa pen kecho ke adin ave. Kelong poisa ke adin ave puson aksi di. Keduk kelak poisa, keduk kelak avi chongsip ke lake keme-ong thekli. Arnam elang ding. Lo chu abang ke mane aber ke-or longle pulote longle pu seta. Ke-or longle seta alongle ke nelitum abang ke lukson binpo. Amatsi la ke-or alongle long pulote inte athak along pen nangkivuk pulote hadak ke longle chetakluk lelo ma or-elo ma pu jalo aber pulote he. Klovekpo lake. Klovekpo. Lasi athak aber ta isivet homa nai ma pu jalo neli abang kamatha dam ke. Nanglitum ahin pen koson ne mathaji he. Lalo amat chu first phase ahut abang neli abang ke documents chokche pulo he. Amatsi non aphi second phase dolang pulo amat documents ne chopachoklo. Kori phidi phi chokori lo jalo lapu ta choklo pusi neli angko laso ateng pen klem thulo amat. Apalisi abang e mo pen latum ethan asonlo punu Sarsingso nelitum e punu aron lang he. Labang nangpulo nang, kosonlo, rong along akangbura dokok ke lam ethe arju nang pusi pu. Kosonsi inte la lam ethe arju nang lang patta dolo, medi patta dolo lapen ke angko Bormbra along pen ta Sumopong ta isi Bormbra dolo, inut a Bormbra lapen ta NOC doreplo. Inte bang an aphansi inte patta ta dolo anke kosonsi angko kangbura along pen ta angko lam ethe arju nang pu kosonsi nangkipu ma pu jalo. Nangli methang alongle, nangli neli methang alongle, neli methang patta lo. Lasi neli ta kipidunlo. Buthe first phase ahut abang ke neli men chokchedetlo, non neli men chopachoklo, chipidunlo. Amat aber alongle pu sitame aber alongle ta mo la athak alongle he. Nangke-orlo pulote laso lo, longle ta ene luksonpo, neli ke ente avedet nangpo ma ente laso longle ke. Laso alam lo. Longle nangli kedun na.